Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muntu beca beci kúci loiyóre aiccí. Kessú añárar Rohingya zati ókkolóre ehsas gorí diyum, ar kessú añárar Rohingya ókkolóre dilor mazé kúci diyum, ar kessú óito fare, zodi faridde zodi óile aró kessú hoibólla niyot asé, zeddúr zai fari. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 21 tarík, 21 tarík hoóderi. Tóile 7 mac 2025. Aziya foila cúrur mazé Arkanor zobinor kúci. Arkanor zobinor mazé alhamdulillah añára onorá Arkanor mazé zaigói faijjum fán, añára yó ódode Europe country t asé de ítarar nan freedom faiyí fán, endilla gorí kúci lager. Kiyólla social mediar maiddome zodi sóiyi óileyo noóileyo, agottú ekkán ferecanir hóbor fair honnán, Busidongor hárit ziyán niki fúhom asé, buli hoór fúhomor Haindafara, yíanor mazé uggúa ki añárar duwá Rohingyar fua dóri diyé buli hoór Mog bagire. Toh Mog bagire Rohingyaye Rohingyare dóri diyé de Mog bagire. E Mog bagire dóri diyóre Rohingyaye, Rohingya ziíne niki dóri diyé, íinore dhákottú loitto nodór hoódde Moge. Tuáñra dóri diyó, tuáñra táko dháke. Eén hoór hoódde. E ARSA iín, ARSA hoóde iín, Rohingya koumor bútore. Tuáñra Rohingya noó de tolla, tuáñra e Rohingyar fuain ókkol tuáñra añáráre dahái dódde. Tuáñra Rohingya noó, tuáñra añárár nan Mog zati de tolla. Tuáñra loi añára loi bái de tolla. Eén hoór hoódde. Foila cúrur ere kúci eriya. Te endilla dóri diyóre ehón Mogore, Mogore, Moge foran basai no fare fán endilla gorí ferecanit fori giyói. Rohingyar ziín niki januar ókkol asé, iíne endilla goijjé buli hoór, óito fare, yían óito fare sóiyi, óito fare gollot. Information diya mozin. Hotá no buzó? Ar zodi yían zodi sóiyi zodi óiye de zodi óile, añí endilla open gorí hoóidde añí uggúa Busidongor sabbi thong thong ciruwar. Hotá buzí faijjó né? Fúhomor Haindafarare cáttar bútor uggúa manúic uddúa neelto nodiyóre fura di félo. Éçe mone hoilé kutuwal sáb tók, mone hoilé buzurgó tók, mone hoilé fóoic tók, zodi ói tákile fúhomor Haindafarare ek fúra dó uggúa luti fuk, uggúa fiáñra neli no fare fán gorí gíri, eén goríyore fura di félo cáttar bútore. Yián óiye de añí uggúa Rohingyar fua hísabe añí elan gorí diyí de. Yián edduror mazé onorá fúniyore ettiman goríba de, talac goríba de, ki sóiyi, ki na sóiyi. Na sóiyi óile muckil nái, zodi sóiyi óile hoóidde endilla. Tóile yar bade zaiyóre Arkanor mazé fottí zaga zaga Mogor moralla buli, Mog moralla buli, áñçi no fare fán bacólla. Kessú kessú Rohingya asé de éçe, Mondu Busidongor hárir mazé kessú kessú Rohingya asé de éçe, ítarattún fet fúille de endilla ocúk beci bari giyói hoódde, yíano fúna giyé kessú information loiyóre. Mog mora bacólla. E zular Moge lac ókkol loi zaiyóre honímikká gañtot tatot golai no der. Ziyót faiyá mazé Mog mora lac, mora, endilla ókkol faa zar. Mogor hátiyar dóriya Mondu, Busidong, Rasidong. E tinnán zagattún Mog uçí zaitogói hoiyé. Tarforó Moge kessú goddarai goríyore, kessú maincór tula hotá loiyóre, aijjó foijjonto endilla asé de tolla buli Arkanor zobinor mazé zetodin niki Mogor uggúa hátiyar dóriyar bútottun uggúa tiáñra zetodin niki fúrai no zagói, etodin foijjonto Mongdu Busidongor mazé larái solat tákibo, zetodin niki gorí no fare háli. Mongdu Busidong Rasidong yián Ruáingga koumottún háli gorá foredde. Mog azur goríyore háli gorá foredde, ude Mongdu Busidong Rasidong. Añára Ruáingga koume fura Arkanolla Mog adde Borma loiyore larái goríbolla buli zaga yián lagedde. Mog adde Borma. Tuáñra yó fúni deikkó, Arkanor zobinor Ruáingga agonnán ettor honó bekuf nái. Agonnán tuáñrar loiyore kessú selendar óibo, Mogor loi kessú selendar óibo, iín zodi báfo de zodi óile becá-becí golot óibo. Mogor ehóno Ruáingga, ehón ziín niki Ruáinggar nam ói giyói, Ruáingga uiththé, iíne honó hálotor mazé tuáñrare Mog adde Bormare eri no dibo, Ruáinggar hók loiyore eri dibo. Tóile yián eddur. Tóile yar baade zaiyore añí Bangladecor muhájir kemot kessú zai sai, éçe kessú hálot ókkol, dhoilla bodhoilla hálot ókkol dahá zar de dahá zar. Eruk kandherittún hoggúa manúic giyé buli hoór, hoggúa manúic giyé éçe bútottún tará nizoré nize Ruáingga koumolla ham goríbolla buli hoiyóre bút goijjé de yián dahá giyé. Éçe ezzone faiyé de 58 tuwa, ar ezzone faiyé de 58 tuwa, ar ezzone faiyé de 140 uggúa, ar ezzone faiyé de nouwa ne naki houwa. Tóile endilla endilla beggúne bút faiyé, macállah. Añí Bangladecor muhájir kemor mazé ziín niki am pablik báiyain ókkol asó, ar éçe bútottún murubbi ókkol asó, éçe bútottún kemore hefazot goródde báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, iín beggúnore añí alok gorí uggúa, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kiyá ibá alok goríyore añí Bangladecor muhájir kemor mazé ziíne niki am pablikore buzái zainne, am pablikore endilla gorí rakí zainne, añí ítarare alok gorí didi. Tóile yar baade zaiyore ar Iurup kantrittu aiccé de iíneyo kessú buzí faijje, buzí faijje de undilla ze kuñuror les beha, e kuñuror les yián suañt bóri zodi ek bosór rakíleyo, ódode beha. Iurup kantrittu giyé de iínor maa baf, egana guccí, attiyo sozon beggún ódode kemot asé. Taráre saito giyé de. Honó añára Ruáingga koumore saito giyé de noó. Hotá no buzó? Yián Iurup kantrittu aiccé de tolla añára beggúne osé fuziyum buli thaiyariyóre, mani agottún Facebookor mazé apply goríyore, Facebookor mazé lekíyore, añára omuk bare omuk etokkónor mazé añára Bangladecor mazé sófor óiyum, en hoiyóre diyé dé. Hái, zouk, tóile ítara kessú hotábattára hoiyé de dahá zar, Ruáingga koumore kessú buz diyé de dahá zar alok goríyore. Ó añára Ruáingga koume age zendilla niki obuzá accílam, ehón obuzá yián añára neeli zaigói. Beggún ham goríbolla, Ruáingga koumor hókore loibolla, hók faibolla, Arkanor bútore asé de, ham gorédde, ítarare tuaiyóre ham gorón añárálla zoruri óiye. Ar beggúne endilla gorí ham goró. En hoiyé de yíanor mazé, mukóttu neelaiyóre hoiyé de yíanor mazé añí beci cukuriya goijjí. Bout din baade buzí faijjó tuáñra yó. Ar tuáñrare cúru óite akéri foijjonto hoóat accílam. Tuáñra zetodin niki Iurup kantrit táko, etodin foijjonto hoói faribá de hotá hoódde uldha cídha. Koumore divide goríbolla bóli ziín niki hoór, iín Iurup kantrit tákile hoói faribá de. Zodi oinno countryt golile, onoráttu no dode, Ruáingga koumoré bukot basái loiyóre ham goríbolla mone hoibó. Añára yían loi hoilam. Étolla mor báiyain, ekkána ekkána elóm foijjó de báiyain, ar ekkána ekkána moloi sáf óiyo de báiyain ókkol, ar ekkána ekkána dhaktori cíkko de báiyain ókkol, ar ekkána ekkána mastori goijjó de, mastori goródde báiyain ókkol. Koumor loi biyadobi no goijjó. Koum hoóde íba óito fare tuáñr fua. Tuñí zehón ekkána gorí buzí faror, elóm foriyóre, óito fare ín tuáñr fuain sáin, óito fare tuáñr maa baf. Étolla murubbir nahármani goillé zikká za, ikká ujátka. Murubbi zodi formadari goródde zodi óile, onorá ziyót zaiba, yían mazé silot faiba, ziyót zaiba, yían mazé suma faiba, ziyót zaiba, yían mazé fulor sora faiba. Yá aziya tarikot onorá ham gorór hoódde hotókkal loti, ho bosóror. Aziya Bangladecór muhajir kemot zaiyóre onorá uggúa fulor mala faiyó. Allar kosóm hoóidde aññí ditam tuáñráre fulor mala. Onorá zodi ham goródde zodi óile. Hotá buzí faijjó né? Soón haiyóre hoiyé no ni? Aññí ditam, uggúa fulor mala zodi 1 lak tiañ foriyó, aññí ditam tuáñráre, ekzonoré uggúa uggúa. Zodi onorá zodi koumolla zodi ham goittá. Ehón diyum, zehón thaim aibó, cómoi aibó, ekzonolla 1 lak tiañ forok, uggúa uggúa fulor sorar mazé, uggúa uggúa fulor malar mazé. Arkanor zobinor híro ókkolóre, zedún híro asé, beggúnor golar mazé Allah zodi diya faile, añár acáre Allaye fura gorók, aññí beggúnor golar mazé fulor mala ekdin né ekdin, thaim zodi aiyédde zodi óile, thaim aiyédde zodi óile, aññí fottí zonor golar mazé fulor mala dim. Allaye añáre dibolla toufik douk, Allaye añár acáre fura gorók. Hotá buzí faijjó né báiyain? Toóu, endilla añárattún ziín niki decór murubbi ókkolla, decór fuaindólla, decór pablikolla ham goríbou, ítararé añárattún mone nohó né ki dibolla? Siyasot, political naiyari goríbou de ítara, ítara zodi online ot, social media r mazé endilla naiyari gorí, Mogor zuab Mogore, Bormar zuab Bormare, munafekor zuab munafekore, azadi Ruáingga koumoré loi dibolla, endilla zodi activist ókkol tákile, ítararé fulor mala dibolla mone hoibó no ni? Mone hoó no ni? Añárattú no. Añárattú tuáñrar uzu sailé sogór faní zagói. Europe country r mazé añárattú hoóde leader asé buli hoór. Iíne ki gorédde hoiyére? Aziya tuáñrar hálot dekíle zouk de tuáñralla fet furibó. Kuallan saise lati maitté mone hoó tuáñrar uzu sailé. Eé? Tuáñrattún e Ruáingga koumolla ek futa kene ador muhábbot nái. Ude Mog de Borma baade. Eé? Aziya zodi tuáñrattú zodi Ruáingga koumolla zodi muhábbot tákito, añárar Arkan Ruáingga Salvation Army r commander chief, íba uggúa montiri, íba uggúa raza. Tuáñra ham gorór hoór no ni, ekbare oinno oinno decór mazé ziyól hánat asé de, inor hotá bad do. Tuáñra zodi Ruáingga koumolla zodi ham goródde zodi óita, aziya tuáñra Bangladec loiyóre hotá hoitá no ni? Tuáñra Bangladec loi hotá hoitá no ni? Tuáñra Bangladecor mazé añárar mujahédor commander chief íba kiyólla dóri de? Añárar mujahédor commander ókkol kiyólla dóri tuáñra ziyólor mazé raikkó de? Ín beggún eri do. Añárar dec lagedde. Añára tuáñra loiyóre lorai goríbolla no. Hotá yían tuáñra hoi faijjó né? Eé? Tuáñra hoi faijjó né? Aziya añárar uggúa ettór commander chief, ettór uggúa raza. Óine? Ettór uggúa leader. Aziya íbar átor mazé hora lagai, íbar théngor mazé beri lagai, beri endilla ocúkor mazé, endilla ocúkot uddúa beri lagaiyóre Bangladecor mazé áñça forer. Éçe uddúa Ruáingga koumor zikir baade, Arkan zikir baade, íbar mukóttu honó ekkán fúinno né? Leader hoóde ínoré, raza hoóde ínoré, Ruáingga koumor nomainda hoóde ínoré. Toi onoráre ki hoó foribó? Éçe zodi aró onorá bút goittó giyó de éçe, ossé Bangladecor zominor mazé añárar nan fuain zodi tákito, tuáñráre Ekzonoré ek mijik ek mijik guli goittám añí. Ek mijik ek mijik. Ek mijik ek mijik tuáñráre guli goittám. Añí zudi fura koila zudi Bangladecór zobinot óitam. Kiyólla hoó faro na? Tuáñráre honó maitte mone hoódde no. Ruáingga koumor hók no sino de tolla, hók sinaitam de tuáñráre. Tuáñra ki political goróiya de? Ki siyasot dan buzó de? Ki siyasot dan de tuáñra? Tuáñra ki ham goróiya de? Ruáingga koumolla ham goríba de? Arkanor zobinor mazé ze ham gorér, tarár fúañti sáat diyóre, taráre tuaiyóre ham gorá foribó. Eén hoóddin tuáñra dilottú hoiyó de niki? Allar kosóm hoódde tuáñra dilottú hoiyó de no. In. Eçé Bangladecór zobinor mazé óse gonodúlai háiba bóli, bazar gua biçai háiba bóli, tuáñra yían hoiyó de, mukorottún. Ar kessúlla hoiyó de no. Tuáñra bút goijjó de íbar mazé hoi faijjó no ni? Ruáingga koume ki, eçé am pablike ki añáráre gonodúlai goríbo de, naki bút dibo de, naki añáráre lidar banaibó de? Yían buzí faijjó no ni? Afsúsor hotá. Allar kosóm. Afsús. Dil fári zar guzori handani aiyé de tuáñrar hálot ín dekí. Duniyar ore añí endilla insán. Añára Ruáinggar koumor bútore, añára Ruáingga koumor elomdaror bútore sóge no dekí. Arkanor mazé Bormar elóm foijjé bóli, direct Mogor hátarot giyói. Ar kessú manúic Mogor elóm loiyóre, Arobi elóm loiyóre foriyóre, kessú moloi óiye de ín zalem boni giyói. Ín ki obostá? Tuáñrar hálot ókkol dekíle bazi ókkol, forane bordac no óiye. Meçi siri goitté mone hoó, ar noóile tuáñra honnót asó de yían zaiyóre, tuáñra loiyóre mukabela goitté mone hoó, agottú Mog adde Bormar agottú. Acá gorí de beggúne buzí faijjó, ar biyadobi óile, óiye fán lagile maf gorí diyó. Ín dil fáçi, dil fáçi giyói de tolla, aziya tuáñrare yían clear message di di. Óile gom ói zaiba goi, óile eddúr to cómoi asé, koumolla ham goríballa. Eéngorí monsor mazé tíyaiyóre, Amerikanot, Europe country gilé dua, éçe dua, monsot tíyaiyóre, añár decór mazé añí larái goríyum de, añár decór mazé añár koume larái goríbo de, endilla Europe country to turar zodi video aiccé de zodi óile, éçe Amerikanot tiya hóros ók, éçe za, éçe fulor mala doiya asé, fulor mala diya faiyum tuáñrare. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone óile añárar channel ore